eisiau chi wybod bod chi'n amddiffyn monster. Sorry? Karen, sydd o ti? Mae eisiau ni dau siarad. Os e? Y mywyd i yw, a hyn mlaen dwi'n mynd i wneud beth bynnag fi moyn. Os dim hawl ych chi sôn am fy merch! Ni fydd yn stopio fi nawr. Mae rhywun wedi cael ei seithi, sir. Mae fy naeth yn dal i barhau. Ti'n gwybod rhywbeth? Gweud wrthyn ni. Wi'n gysau yn hyn o'n am fod mor dop. Mae rhaid ti fod un cam o flaen pawb. Drama'r Hydref, arlein a'r alw ar S4C.